Marhaban, ahlan wa sahlan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jadi hadis ketiga, tujunna alebbirenna sempajangnge. Tujunna sempajang lima wettue. Jadi, di lalenna surona, hadisna surona Puang Allah Ta'ala, makkeda, seakan-akan ada paksaan masuk Islam. Padahal degaga, hanya sellengnge namusui balie narekko dimusu toi. Narekko de namusu, de'to. Sehingga narekko mewani sellengnge, iyanaro na berlaku dia Nabbirittangngi Nabitta nasaba direngngi ewa ri Puang Allah Ta'ala, "Umirtu an uqatilan nasa." Dan nasurona Puang Allah Ta'ala, "Risuroka musui tauwe." Bettuanna kafere'e, hatta yashhadu an la ilaha illallah, gangkanna nangakui de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, wa anna Muhammad Rasulullah, Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Bettuanna tama selleng. Narekko masyahada'ni, tama selleng. Naekiya de' nadi tama selleng bawang. Narekko tamani selleng, iyanaro musti ritekankan sarekko mengi massempajang. Nasaba narekko de' nassempajang, itellai ismun bila musamma. Aseng, de'ga tanranna aseng. Selleng, de'ga tanranna selleng. Narekko de' nassempajang tauwe. Nasaba sempajangnge menjadi pembeda kelihatan nampak antara orang Islam dan orang non-Islam. Itu zakat, nennia mabbereng sekke'e, bettuanna narekko pura baca dua kalimat syahadat, massempajanni namaega waramparanna, genne' senisab, nasekke'ni waramparanna sesuai dengan aturan-aturan zakat yang ada pada aturan surona Puang Allah Ta'ala. Fa iza fa'alu zalika, narekko napegau'ni rekkuwaro, purani napegau rekkuwaro, purani masyahada, massempajanni, sekke'ni waramparanna, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, nasa Nabitta. Takkalitutung pole ri iya darana nennia waramparanna, bettuanna dimusuna. Dimusuna pa diala waramparanna, iyaga riuno narekko purani puada dua kalimat syahadat massempajang toni. Illa bihaqqil islami, sangadinna engka hak-hak atau aturan-aturan Islam selain daripada itu. Bettuanna pappada Islam tama selleng, neka mabbuno tentu dirajam, tentu dikisas. Artinya ada aturan-aturan lain yang menimpa mereka apabila ada pelanggaran-pelanggaran di dalam Islam. Tapi untuk keselamatanna, keamananna narekko tamani selleng, ya, de'na nawedding diganggu. Baik waramparana maupun pribadinya. Wa hisabun Allah, nennia perhitunganna kumani Puang Allah Ta'ala. Bettuanna pegau maneng nanro, engka to hak-hak Islam bettuanna gana nalanggar, purani digaukeng. Dengan artian bahwa pemahamanna ri gurutta, narekko dilakukan tasseddie selleng melanggar sesuai dengan hukum Islam, wa hisabu Allah, de'na gaga kenna hukum akhirat. Katakanlah umpama, narekko mappangaddiwi tauwe kallolona anak dara na dihadda, diunrui wekka 100, tabbekka 100-na kallolona anak dara, de'na nadicalla di ahera, iyaro appangaddinnaro. Iyako iya berlaku bangsana makkukkue, apalagi makkukkue iya sanna maulani iyaro mallebbang tellai nikka mut'ah. Bangsa lengku Juppandang ya di sekolah-sekolah tinggie megi iyaro. Yakko loni orone lotoni makkunraie ya lokkani di seddie bertenaga imam atau siapa saja. Bahkan kadang-kadang engka percobaan riolo, nacoba riolo. Sampai ketellu. Nainappa nikkai. Ini berarti tidak ada hukum selleng koro, dega selleng, hukum selleng mappakkoro. Berarti tette nalolongeng hukum di akhirat. Yako janda na duda siganrusu, tentu dirajam. Dilemme sitengngani, apa rempe si ketolakeng rempe mitta napa mate. Ko deni pakkoro, tapi dipakawi bawang dudae, siala jandae, ai, de tette engka hukumna akhirat matu. Yana kada wa hisabu Allah. Nasaba betanaga tetap ada hukum akhirat apabila tidak diperlakukan hukum selleng di lino, makkumoto ko menna utawe de tette limanna, karena senisab koruptor i, korupsiwi, de tette limanna, tetap ada hukum akhirat. Mau ditarungku di lino, nasaba iyaro tarungku di lino, betanaga sekali engka kiaskangngi, termasuk dipotong naseng limanna ko tarungku di lino. Nasaba dena joppa-joppa tu makku ke dena. Sisalani riolo. Riolo tellai pemasyarakatan. Yatosi makku peenakan. Tama tarungku enak-enak nasaba puttama televisi. Engki benena berkunjung, lokkasi sipaddodo silampe. Ko riolo de napakkoro. Jadi tetap ada hukum akhirat apabila tidak diperlakukan kesalahan-kesalahan engkae dilakukan pada seseorang di dunia ini. Iyanaro hisabu Allah, muttafaqun alaih. Hadis keempat, an Muaz radhiyallahu anhu qala, ba'atsani Rasulullah sallama ilal Yaman. Makkeda Muaz, nautusuka surona Puang Allah Ta'ala lokka tana Yaman. Faqala, makkedai Nabitta, innaka ta'ti qauman min al-kitabi, majeppu mupolewi wawang to pune kitta, Yahudi, Nasrani, fad'uhum ila syahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah, tampaiwi mennanro lao mangakui degaga puasang ena Puang Allah Ta'ala, nennia mangakui iya suronaka Puang Allah Ta'ala. Ini tugas pertama. Wa inhum ata'u lidzalika, narekko engkani mennang turusiwi, wettunna masyahada'ni, makessing dua kalimat syahada'na, fa'alimhu anna Allah Ta'ala iftarada alaihi khamsa salawatin fi kulli lailat, yaumi wa laila. Paissengi mennanro makkeda Puang Allah Ta'ala napperluangngi ri mennanro lima sempajang naseng siwennie. Bettuanna narekko masyahada'ni, paguruni massempajang. Ya, bangsa tu makkukkue narekko engka tama selleng, ya, engka baru-baru, ya. Engka to lokka langsung ku bola nasaba menuru engka penyerahanna pole di Departemen Agama. Waktu itu sengka ku bola nasaba iyaro tauwe loni kawing pole koro di Tampangeng. Nekia menuru ceritana engka mantarai ka de topa kena sipuji. Ai naseng lebbi sipuji kapa na lebbi ni. Ka aga diaseng. Senna manu ni, silodi manre cukkere makkunrai. Napi dulu su tamana sellera borone. Silodi manre cukka, jampu salo, kai Pura tu nacoba riolo. Pura nacoba. Nah, jadi iyanaro bettuanna narekko tame selleng tauwe, naikatni aturan-aturan, baik aturan yang berhubungan langsung dengan rukun Islam maupun aturan-aturan yang kae sisompu siba syariat agama Islam. Nah, iyanaro naperlu jadi umpama narekko ananakki massu maddakwah, aja diappeda tongi ero terlalu murah. Terlalu murah, Pak, maega tu makkeda murah, terlalu murah pidatonna. Nasa lo tu murah ampello'na. Desi terlalu murah, nasa napurana masyahada. Amu de massempajang. Jaji itu, tamo selleng, terlalu murah namanya itu. Nah, Nabitta sikko maka de berkaitan. De tu mengaku senna, mengaku sewa Puang Allah Ta'ala, de ko de peko sempajang. Nasaba iyanaro realisasinya, iyare rangkaianna iyaro syahada e sempajang. Jadi paisseng nasaba makkeda sempajakko. Tungke-tungke esso wenni. Fa innahum ata'u lisalika, narekko naturusini betul massempajanni, tentu makkeda sempajang, maega tu rangkaianna. Yang pertama cemme, cemme junnu. Nessa pagguru cemme junnu, pagguru betanaga majjenne, pagguru massatinja. Ko purani, pura magguru massempajang. Istilahna na makkeda mandi dinas, mandi swasta. Pa maega makku macceppo dinas mandi dinas, mandi swasta bawang nisseng. Fa'alimahum annallaha ta'ala, paissengi mennanro, yarega pagguruangngi mennanro, majeppu Puang Allah Ta'ala, iftar alaihim sadaqatan, riapparelluangngi ri mennanro passidekka. Tapi engka kata iftarada berarti saka napakkalori. Saba iftarada passidekka. Ke passidekka sunna. Tapi engka kata iftarada berarti zakat. Tu'khazu min agniyaihim, riala pole tu sugina mennanro, faturaddu ala fuqaraihim, dipalisu lao ri pakkere'e. Ajana terbalik. Pakkere'e massekke, to sugi malai. Nala mappadeceng oto, neko ada pungin sekke'e. Engka sare petiga set. Petiga set. Betanaga. Rettokan sesekken selo kemaga lo kan apa di singoto. Terus sugi kuti. Namu si malai, berarti salah de, turaddu ala fuqaraihim. Ya pakkere diutamakan, diwajibkan zakat. Ya pakkere. Biasanya pakkere betanaga kemampuan berusaha. Ade'na naulle tidak ada kemampuan, na nia de' to gaga lakarana kasi. Iya ko betana de' gaga lakarana kan engka mampu anu ya, tentu termasuk miskin, miskin niro. Fa innahum ata'u lizalika, narekko engka mennanro turusi narekko ero massekke nasekkeri waramparanna, fa iyyaka, upattikekko, wa karaima amwalihim, alebbirenna waramparanna. Bettuanna pakessingi waramparanna. Artinya passidekkana ko napakkalori. Passidekka. Nasaba narekko riassidekkangi waramparangnge, kunitu nampa alebbirenna waramparangnge nennia alebbirenna teppunna waramparang. Iko nampi sekke depa, depa nanampa. Tapi ko massidekkani, kunitu nampa. Manampa ni bettuanna makkeda iya betul-betul ni mati ni waramparanna, nasaba desa na diperintaiang, hanya dianjurkan, na berangi passekkana, ja wa karaima amwalihim. Wattaqi da'watal mazlumi, nennia etaui perello doanna to rigau bawangnge, fa innahu laisa bainaha wa bainallahi hijabun, fa innahu kana majeppunna paddoangengnge, degaga pallawangenna, nia pallawangenna Puang Allah Ta'ala pallawa. Ya, termasukni onnanna, jaji natutu ni termasukni di narekko tamani selleng napigau manenni, mpassa-passasi. Muala waramparanna, berarti mugau bawang senna. Purani napegau aturan-aturan berkaitan dengan keislaman, rukun Islam dan sebagainya, mupassasi muala gaganna. Nah, termasuk ni betanaga iyanaritu magau bawang asenna. Pada-pada iya mancajie cerita umum makkukue. Jadi mungkin anakku juga biasa baca surat kabar. Cerita umum iyaro. Makkeda iyaro tau maelo menre Mekah, ya. Tau maelo menre Mekah, nasessikue pakkamajana. Tapi engka toho mappakkue. Tapi jampo pawie, seddie. Ko mupoi nasai madolo appalang hajimu. Padahal engka ga aturan makkoro kade engka saliweng nappa sijampo pau. Nah, masih cerita makkukue. Sehingga di lalenna surat kabarae ya, pammasena Puang Allah Ta'ala ranking seddiwi korupsinna Departemen Agama, termasuk masalah haji, pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, nasaba maega iyaro, maega betanaga napodasi makkeda ko mupau iye se nomor dua e, madodo tu appalang hajimu, padahal iyaro kaya ada kasadena napapau iya, kada engka to pakkamaja makko pale. Pacciai madodong appalang haji pada nisseng totongko. Totongko to iyaro podangnge ro. Nah, jadi inilah yang digau bawang asenna mapakkuro digau bawang. Ya, termasuk narekko melo doang ri Puang Allah Ta'ala, tapi de' to nisseng melo dapat, de' to nisseng totongko. Ya, jadi aja nabburang aturan-aturan yang berkaitan dengan ibadah, ditambahin dalil-dalil, dipetto-pettori iyaro masyarakat selleng kasi. Ko pelloro memettona dipodassi, jadi iyanaro. Hadis kelima, wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, Jabir makkada, sami'tu Rasulullah yaqulu, pura wengkalinga surona Puang Allah Ta'ala makkada, inna bainar rajuli wa bainasy syirki wal kufri tarkas salati. Majeppu pallawangenna tauwe, nennia pallawangenna appadduangnge nennia kafere'e, atettangenna sempajangnge. Bettuanna ada, na de' muassempajang, padamui narekko mappadduako, sama saja. Na de' muassempajang, padamui ko kafir. Tidak ada perbedaannya, naseng Nabi takkurini. Itu menjadi perbedaan salat. Jadi na de' nassempajang tauwe, madosa syirik asenna, madosa kafir asenna. Nasaba nassakkarengngi perintah langsungna Puang Allah Ta'ala sempajang. Jadi sempajang menjadi pembeda tujunna Islam dan non-Islam. Nah, iya tona makkukue betana ya saji selletta. Bakka pura cerita kurini makkada engka pole ni Mekka napada massempajang. Nasaba mitau naliweng suruga. Saba berjamaahna di Mekka, siseng berjamaah masjid Mekka, 100 pa sebbu wettu di masjid rana pada appalanna. Pada kalau maddekeng akhirat tapi dibanding si akhirat, fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Mumallise maneng wettue di lino mappamula anak-anak ki pegau deceng mataru-taru. Degaga abseng, depa nalo sibanding matu narekko dulle tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba nyameng kuro nega batasna. Nah, jadi lo sirekeng Puang Allah Ta'ala. De namulle betanaga tama suruga. Hadis keenam, an Buraidah radhiyallahu anhu, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, pole di Buraidah, Nabitta makkada, "Al-ahdu allati bainana wa bainahum as-salatu." Naiya assijancingeng iya engkae pallawangetta, naiya pallawangenna mennanro sempajang. Faman tarakaha, nigi-nigi tettang sempajangnge, faqad kafara, majeppu kafir. Tentu ananaki anak mahada biasa baca sejarah. Maka tempona Nabitta riolo, bettuanna ga iyaro nakenna tu aya'e, yadkhuluna iza jaa nasrullah wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jadi maega selleng mappawangeng tama, maega golongan tama selleng. Resasinna iyaro, narekko engka agama lain maelo tama selleng, sempajang boleh dipodang ko Nabitta. Iye diaseng al-ahad, perjanjian sempajang. Ko de mulle dolo lendengnge, de apoko, sempajakko. Jadi perintah pertama dari Nabi adalah salat, larangan pertama adalah dusta. Jaji belle, pappesangka pertama ko engka bunge tama selleng, aja mabbelle, nennia perintah pertama sempajang. Nasaba iyaro sempajangnge kuniro mancaji pembeda onnang. Selleng tena selleng, massempajang tau. Ko siturang-turangengngi Kristengnge. De to nisseng tega Kristen ko tega selleng, tega Krislam. Engka to Krislam. Engka to Kristen, engka to selleng, engka to ko Krislam. Jaji, de na disseng ko tudang-tudang. Iyapa na disseng makkel tama wettu, iya loka massempajang, selleng iya. Tena to Krislam iyaro. Sempajang. Iyaro diaseng tidak ada pembeda, perjanjian, tidak ada pembedanya. Wa an Syaqiq bin Abdillah tabi'i al muttafaqi ala jalalatihi rahimahullah ta'ala. Ada pole Syaqiq bin Abdillah at-Tabi'i al muttafaqi ala jalalati, asama turusangnge ri atanrengenna, bettuanna to kassi tala Syaqiq, sekarang tingkatan-tingkatan tabi'in. Qala, makkedai, kana ashabu Muhammad sallama, engkai sahabatna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yarawna syai'an min amali tarkuhu kufrun ghaira salah. Degaga nafuitang seddi sewa-sewa, atau tidak ada pendapat maksudnya, dari beberapa amal, atettangenna degaga. Semua sahabat berpendapat. Maka narekko ditettang seddi amal, seddi ibadah, kafir i, aga ero sempajang. Artinya, massama turu sahabat mapakkoro. Itella bettuanna hadis mauquf. Makkeda narekko natettang sempajangnge tauwe, kafir i. Makkoro bettuanna sepakat sahabat berpendapat demikian. Iyanaro passabarenna ga na sempajang. Nappani ko to makkeda magi na desa gaga. Aga rajinna sempajangnge. Aga rajinna. Yeko degaga uwe disseng majjenne, ala ko labbu. Degaga labbu tana, ala ko aju. Degaga aju, ya. Kadera aga. Masa ko maka kappala kadera aga dia tayameng. Ya, dega ala de na pappa tu mama jolo. De ma tu maddolo, bettuanna ga sempajang taddonrakanna ro, iyapa nassajenne kuwe. Idi ko degaga uwe, umma'na Muhammad, we. Wedding maneng dipake ro asal mapaccumu pole, asal pole mu ku tana. Aju, ya. Kan semua yang digunakan dari tanah semua. Jadi, aga pi alasan. Aga pi alasan bettuanna ga. Ko macekke ladde iya, tayameng no bawang. Botting paru na macekke ladde de na le macemme. Tayameng no. Aga pi alasanna. De mulle tetto tudakko, de mutudang lewu, lengeng-lengeng. De mulle lengeng tega makessi kanaga kiri ko mani. De si mulle matammu bawang. De si mulle mata bawang no. Tidak ada alasan meninggalkan salat. Aga pi alasanna. De naga calomo tu ibadah dia Nabitta, apa perjuangan Nabitta. Eko umma mama joloe, iyapa nasessempajanna narekko di sawami, isi sawami sigi. Iyapa nasessempajanna tu mama joloe narekko ero agama Hanif ero, pakkana paselleng asenna, Hanif ero ko kudi masigi massempajang. Sawami. Idi wan Muhammad ya. Ku masigi e assato, di bole assato, appalan yang berbeda, di pasai assato, asal mapaccungi bawang, di pitau galung assato, di bola dari assato, assa manemmui, bettuanna di onrong massempajang. Umma joloe di samping uang yang dinapakang pepaccing, tempatnya juga tidak sah kalau tidak di masjid. Benengnge idi berlaku iyaro makkukue, makurang asa sempajanna, sa maega sempajang ko bola. Terutama ko suwuna bosi-bosi. Ya, biasa dulu ko masigi e. Naekiya idi ummana Muhammad, nasaba pura naperjuangkan Nabitta supaya tidak menjadi alasan. Nabitta Nabi pattutu, de nagaga syariat kaminang malomo dewerengngi Nabitta, jadi idi ummana Muhammad. Jadi degaga alasan untuk tetap sempajang, degaga. To kuttu mittongiha betettang sempajang, tidak ada alasan. Alasan apa saja. Bettuanna engka maneng iyaro jawabanna alasatta. Hadis maruwa pole Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, makkeda Abi Hurairah, Rasulullah makkeda, surona Puang Allah Ta'ala, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi salatuhu." Majeppu pammulang rihisab bihi nasabari pangkaukenna al abdu atae ri esso ri munri, min amali pole ri amalna salatu sempajanna. Ya sempajanna bunge rihisab, iyaro bunge direkeng ro. Keda siaga ittamu ro di lino, nasa 70 toppo nekia makura sempajakku, de maga semakin mendadak ka di lino. Makin mendadak ka. Siaga tau umuru mate nasa 70, oh, dia tidak mendadak. Dia mendadak, lahir langsung mati. Mendadak sana itu. Nasa de mammotoro mana sappa sileppong toluk mate, nak mate. Dia kurang amalakku. Wah. Na 12 taung umurmu borane wajib na massempajang. Jadi 70 kurang 12 berarti 58. Nu dituntut ke 52. Masa mate mendadak. Ini biasa dihitung ro, dihitung ro, apa mulai ro. Fa in salahat faqad aflaha wa anjaha. Narekko makessing sempajanna, majeppu aflaha, saroni, anjahani, nalabani, iya motoro. Aflahani anjaha, itu sebagai ulama ya pasilengeng iyaro. Yakko biasa aflaha iyanaritu saro dapat dilihat, ko anjah saro tidak dapat dilihat, artinya perasaan. Wa in fasadat, narekko masolang sempajanna, faqad khaba wa khasira, majeppu rugi nennia sajui. Rugi nennia sajui. Fa in intaqasa min faridatihi syai'an, narekko kurang pole ri parellunna cedde, cedde ba kuranna pole sempajang parellunna, mappancuntu seumur 12 tahun. Qala Rabbu, makkeda Puang Allah Ta'ala azza wa jalla, Puang malebbina matanre, "Unzuru hal li abdi min tatawwu'in." Itai, engkaga napunnai atakku koromai ibadah-ibadah sunnah, iyaro sempajang sunnah, sunnah rawatib. Ko de'ga sunnah rawatib, sunnah mutlak. Bettuanna passapi wettu. Fa yukammala biha man taqasa min faridati. Naripassukkureng nasabari onna iyaro sunna-sunna engka napogau, iya kurangnge pole parellue. Summa takunu sairu amalihi ala haza, nainappa engkani iya manenna amala'na haza makkuniro sempurna. Jadi iyaro sempajangnge bunga diperiksa matu ko amala. Ilaleng kitta tasawuf na anre gurutta itu pura bahasa using tu mura makkatobbaki juma bali tellu. Makkedai narekko amala sempajang bunga diperiksa. Iyamo narekko nikmat, nyawa bunga diperiksa. Nyawae, nappase'e. Nah, pura diterangkan kue minggu riolo, makkeda iyaro ilalenna tu sijangnge menuru pallongenna anre gurutta di Wali Batala Abu Bulais. Sijang wekka 120-na mannappase. 120-na. Jadi siesso siwenni 4320. Na iyaro massu muttama, bahasanna makko massu muttama. Tamai nyawamu ampu gau. Massu ampu gau. Jeko nikmat bunga diperiksa ada roh nyawae. Iyako amala sempajang. Makkeda magi na jawab bunga diperiksa ko nikmat, nasaba iyaro nyawae kumpi babuana indo'ta, manyawa menni pada umur 4 bulan. Yapo mammotoro, de'pa gaga mammotoro buana indo'na, de' gaga. Jadi de'pi gaga motoro, nyameng motoro, de'pi gaga. De'pi gaga oto Holdengnge, maliarangnge allina, de'pi gaga. De'pi gaga boi batu mattingkai, de'pi gaga. De'pi gaga pangkai, de'pi gaga. Semua nikmat-nikmat yang lain belum ada. Baru ada roh, roh nappi ro nyawae. Nah, jaji iyaro nyawae bunga diparessa nasaba iyaro manappi bubuana indo'ta, manyawa meni tauwe. Raja akkamasena Puang Allah Ta'ala, de'si na langsung. De'si na langsung, umur 12 taung nappa ditentukan iyaro. Iyatu passabare sesanna anre gurutta, iyatu natarina anakko bunga jajiwi, ya. Menurut anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Pompanua. Tania Malik kue, Malik Pompanua riolo. Makkeda, pa iyatu ko bunga jaji tongeng anak de' natari. Engkapi Jibrilu pabberkengngi 5 taunna liseri agama, pengakuan tadi. Mengaku pegau sempajang. Mengaku pegau sempajang. Tarini. Jaji ataunna agama, abeona lino. Engka de ko di lino matu. Engka ko di lino tu maloppo doa, guru ko dangka balu-balu. Iko nak mahade asuk maddakwah, ya, barang engka polok mololong. Bettuanna asappa ko lino. Aja to engka mo passit. Kada, na tutu muanu pun de asappa ko lino. Akhirat. Jadi 5 taunna agama, 5 abeona lino. Susanna maloppo-loppo di lino, nabale'i. 5 taunna lino, 5 abeona akhirat. Narekko engka wiro, engka tole nagaga na, nawarekke dua mani limanna untuk lino, de na jampang akhirat. Tapi eppa lokkani di pasae mabbalu, de nasempajang subuh riolo. Lettu si pasae bettuanna ga loro nasa bajapi. Wettu asara bajapi. Lisu bola mangaribi matekkoi. Isa matinroni. Subuh, depa na subuh nasa bolana. Jadi diasengngi na, nawarekke dua iyaro di agamae, bettuanna ga lino, de na jampangi akhirat. Iyanaro passabarenna dipangaku. Dipangaku tu tau, jaji pura manekki mangaku. Iyako makessinna papolengenna iyaro sempajangnge, bettuanna ga sempurna sesuai dengan aturanna, pammula unnangnge, cemme junu'na, jenne'na, dan sebagainya, dipakai diparessa maneng iyaro. Ditala aqimu, desa aqimu mendirikan dengan sebaik-baiknya. Makessinni iyaro, aflahni, sarani tau, anja. Iyako masolangi, masolangi, rugi. Bunga diparessa to. Iya narekko makessingngi nekkia kurang mupi jumlana. 58 tahun. Di lalenna siesso siwenni lima kali. Siuleng berapa kali? 1 tahun berapa kali? Kali 58 tahun. Oh, kurang je wita anunna ye. Kurang sempajammu ye, dikali-kali kurang. Pura biasa. Lokka ko botting de massempajang. Kurangi. Malapor Puang Allah Ta'ala malaika'e, makkeda kurang sempajanna, Puang. Naseng itaro naro. Engkaga sempajang sunna rawatib? Diaja mencapai sunna rawatib. Passeppi wettu. Engkaga naro tabunganna untuk koro? Engka, Puang. Sempajang sunna loro, sunna mangaribi, sunna isa dan sebagainya. Iyanaro diala pattamba.